Кирикиенен эги сахасрэ информационны берени көрө от студияга Виктория Федорова үлелибин бүгүнгү бериге. Аспыт суккага сахасрэгер 202 кихи коронавируска сутулунна. Ол хигер тоғуына жокускайга. Аллара бестеяк нерюнгри хайысканан жону тахар поезд аяныр болжоо уларидда. Сахасрэгер федеральный столталах Мома аялга парка татерилияга. Сунтар крачанлара саңа жыл алыптақ күнін долгия кетеллер. Адаптивный спорт кейнен спортсменнера ГТО норматын толыруға күйістерін күлақтарын тұрғыттылар. Сахасрин медиктерегер ковид утары бүгіні тұруран сағала атылар вакцина толыру маркировканы асты. Бұтығынан Ольга Балапкина брифинг кемегер егетінлерді. Аны қос вакцинаны сүрбе бір қонуғынан тұру рухты ақтыр. Медиктерге онна социальны өлігеттерге бүгі икки саңарын тұруру дойду тағымгар ұлылар бұхарыттан тұтылыптаны. Эрдетілі бітінен 300 дозалақ ковид утары М-партията сахасрегер ақсыне 90 күнігер келбіді. Бастығы вакцинаны ковид табы жону М-тир медицина өлігеттері балаған егер ұлбыттара, оттон бұ Аланыта дойду президента Владимир Путин эмчиттерге оны учуталларга массовай бүгіні сағалырга сордақтавыта. Аспыт суккаға сахасерегер 202 кихи коронавируска сутулунна, ол егер тоғуын жокускайга белетенне. Улустарылар боллаққа әлбәқ кихи мене қаңаласқа онна алданғы ғаридылар. Ол күрдік мене қаңаласқа өренәчілер олорор интернаттарыгар массовайдық сығыннылар алданға илмақ тен нехелекке социальный терілті атағысты. Уапсайы республикаға коронавирусынан сутулу сүрбәхеттер ойонға белетенне. Суккы егер 206 тест туттулар, барыта бұс аскыттан ағыз сөз сүрбебестігін чаттан тақса лабораторна чинчии оңғылы бұд. Оттон аммал ухун кин балыгатын үлэхеттере кыхыл зонага бәс ыйыттан үлэлерин сағалабыттара, күн бүгін ырыхақ жоны эмтир көрер истер зонага балыг үлэхеттерин 35 бірғына қабылдан үлэлелер. Людмила Неустроева матағы кин балығаға 1917 саллақтан үлелер. Келін сыстығына ғырын отарық суар аделенияға сестерінен анананы күн бүгінгі дейрі берінелақтек үлелей қамсы сылджар. Білігін Людмила Лукинична қығыл зонаға қамсық жайын отары үлелер. Қығыл зона үлер аста болар, үреғақ кейділіктен, үреғақ состояндықтан, Она улевит тихо эльбагаттен керен алтаттан, даже агас сяскетия хихидер түгеннен баллар. Кыгыл зона улели сылджер медицина улехеттерегере нехиленне арас хайыз халақ көмену терьер. Ол күрдік улелилерегер условиены терьене медицинское оборудованиялары. Итиенне жиағас таммыт ахы уэлі әме ұталлар. Бәсе еттенгала, өпсе алтуандан таққа улехе пүтілләді. Ол әбетер статистиканы аллары палахына 35 бірігіміт медицинскі үлігіттер уже үлілен тұралдар. Едіне өксін сүрін оролы середний медицинскі персонал ғылыр, онына мұларчы медицинскі персонал ғылыр. Кыхыл зонаға үлілей қамсы сылджар жаммут үлілер сұлобияларын тула, бар кыхалғалар тұғынан санааларын манны кустан ұйттылар. Я считаю, что материально-техническая база у нас весьма неплоха. В этом плане очень мощно ощущается поддержка нашего руководства, нашей администрации, как моральная поддержка, так и поддержка в области материально-технического оснащения. Амма хамсык жайынан неделя айы түрден бейхен кейсу тулан ғалджар. Балығынне білігін да орта ғырахананан сыналанар. Табиғыл ұспытығар, вопсияк бұ пандемия халыны ғаттан 400-900 кейі ғалджи бұда. Онтон 392 кейі үтірді. Білігін 16 кейі инфекционный айделенияға, оны 17 кейі амбулаторына әмтені ғалджар. Құлыра сығыр бұ түттен, Роспотреб түттен анализтан көрдіққа семейіне набаратурар. Оларды тон жиға бет кегерді дағаны атыттарымие онтан сестерінгі дженгелдер. Саңа жылағы ұлыған тәрәхіндер аммаға мет оқтатулан тұралылар. Ұлықты оқтырғынан культура ләхеттері онлайн форматынан сергіқсеттер берейлері білімнелілер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саға телебейдіне әті амма.
Ахсани сеттискүнүттөн 13 күнүгөр дере республикага уопсая агыссүз агыгоник кирейден оголунна рейд көмөтүнөн аты эрген кийиннерге, жонор алжытар санитар кийиннерге, апшипиттерге, бытовой өңөнөңөрөр терилтелерге санитарны норманы тутугууну контроллуулар. Уопсай баралынан 39 административный кеги протокола туалла, 72 жыланы сукка ыттылар. Онтон Жокускай корот сухал штаба предпринимательства министерства тинкытта 206 рейд агасырыттылар. 2 акт толорулунна онна сүрбе бир профилактической сегергеги ыталынна. Республикадан 402 профилактической кепсети ыталынна. Олар истерегер мусея бо республика Жокускай корот опер штаба бо барта 206 выездной перевекке орда. Олар истерегер 212 торговля атыерген объекттерегер, 39 апшипит объекттерегер, ағыс бытовой өң объекттерегер, 4 развлекательный кинге оңолынулар. Осы 2 комиссионны кетен көрі актытан оңолынна, онна сүйлме бир профилактической кепсети ытылынна. Бир жылы суытка ытылынна, осы бу административный страп бусура суыт урда 200-тыхынча солковайга. Бүгін сарсырды 10 часығаны ұтық көлліғы бағарына часқы ойуныскай ұлысыға тұрар патреп опсастыва прогресс мағығының кәтелінегір әсті тағысты бір кеге әчейінілі. Тұтатына местетігер жүғырынай қарауыл суғал көмілігеттері кәлілілер. Бұ жиға тәрілікті салалтата онна мағығын үлелі тұрбуд. Туқ қанық жағалар ұлылы бұттарын туғынан таттатағы 32 нөмірдіғы бағарына час начальнігін сол бұятшы Иван Рахлиев етінлерер. Жүрінді құрылы кәмбедер ұзы جی پتو یه ده هولان تورار، آنوم دا باهار بار باتن جندر بهی بایستار بود، اومید تورار توپ کاتون مولد دلار، باستار داشت اتون سلیمان اولتری بتره دا، بغل آن دان سلیستونه آپریدن گروپ پیلی لیگ در، پریچیناتن آن دا باهار اختره. Аспыт күнтінен лаалыра бестеақ нерінгіре қайысқанан жону тағар пойыз саңа бол жоғынан аянныр, ол күрдік сарсырды 10 частын болбаққа кеғе сәттен арғы қоңныр. Жокускайтан алыра бестеақ адерекелер автобус сырыта сарсырды 6 частын кеғе 5 частқа көсті. Онын пойыз расписанетін ларейді пассажирдарға табығастақ болла. Итеніне Хабаровскай, онына Благовещенскай қайысқанан тоқтылы соқ аян біреметі білі қылған бере, аны Хабаровскай ғадері 2 суыққанан Благовещенскай ғадері 2 суыққа 4-ден 6 минутенен тиеққа. Ублигин поезд на Калим, она на Чугай, Кюнис на вот поезд, он без часка на опыт, бага, он тюрю бага, тюрю ну тут я на Чугай, Кюнис Калим был, она хаята вот, астын вот, в общем где такка, вот, он на тох темени, это был Карсен Дайдан был, Кюнис Калим Доннар, Атаран Дайдан был, самый график это был, да, график так, расписание это. Дробиятынан қачықта жон олықтырын жағақтырын чепчетей сударыстыва тағымнақ сұрғынан болар, ол бұғытынан жиылын аларығар көмек үрілілер. Бұ қайысқанан бұйыл туық үлі барды, бұтығынан бері дәләғым Екатерина Аммосова материал білімнәді. Түптелес тымны бұрғаян, күдерік туман орғуян, оқпын кәтен манан оттомынген, инекенті бір оқын кепсир. Аяқ сыллағата улаханды ғалжан, үңөтті қамсаппат, ғырхан ләне күайбат. Дұрубетінен қачықтақ кейі ақсыз класс күверінер, күрі күгінан, иккен олролыр. Күшшан, асастан, жиға бағам көмелеқ, онтан социалны үлейт мұс улан, масқайтан, тәлгені күржен, илиятақ болар. Ата неделя кейде кейде маспы қатес, нәтирасын батын сағын көрестілер. Ота мен кез бұнан екен бәбіт, кейде қайбіт, дебеде кейде болып нәтирасынды. Бұл ұстырын идеяға кейден ол бұл кейде. Бәм құлыры, ұзай құлыры қайдым ол күйім өттен әрі дейбіт. Инакентей олырор ұслуобияны тұпсары ғадиен ошыраққа тұрар. 2-5 сыл ғадиері түміллі бүткеріскеға білігін 500 сәтті дұрубетінің қатшақтақ кейі аты суала сұрулы бұд. Кенлер жие атылағаларғар, әбетер тұтталарғар бір-біремілі қаршынан көмі ананар. Бұйылғы сылға қағанаттан 93 миллион ұғылын тұрар. Бастығы дағыны 2-с дағыны өйісті категориясын бір бары қапсалар, елі бетер үмбелі дағыла қығылар қапсалар. Ол ұнына бәрілілер социалыны бұл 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 бұ
ол қача кеннерге боланы именно же атлағаларығыр, илбетер тұтталарығыр берілдер. Оның тек кеннер бәлірі хөбілен көріндер, және первичны рынака, илбетер әтергетлі жонтон вторичны рынака атлағықтарын сөп. Адырыстақ үбінен көмеға бұйыл 34 кейетік себетем. Семен Михайлов 2-інші бір сылтан кетен-кетен күйері өрілек сұрақ тегінен келбетем. Тұта ұтық көл сәренетін қабайыр қаба ортатығыр, квартира ұлан саңа жылы көрсері сылдар. Семен бініне уапсай жиығы олықта жағалты бербіт қоғығыр олар бұдам. Бәйті кылғыз болжықта құрысқа ойылан кондитер идені бағалабыд. Квартира ұлан абранным дейір. Баннада, туалета, барата, ута, халас ута, тіңді ута барта қалар. Атты бар манда бұл паркенін екеді бар, мағызынанды бағалар, табарата жүгас. Тұрғобетін қатшақта ажауынға өсі бір өбіл олықтынан тұрар. Өскетін жекузгей куаракқа көрдірі МТТ кәлдіқтеріне квартираны чепчеке сыынаға куартамна халлар. Олынната бейхе бейін 9 квартиралақ бұд, ол жекузгей куаракқа. Ол қайысқанан имбелиттер басығы категориялағы имбелиттер, елеветер имбелит оғылақ жанар ұғын кәтшекке куаракқа МТН кәлдір болықтарына олынна арендаға беребет. Договор оттан 5 сылға составляйся гэнар, онтан уже атын жаны гэтта келдаран ябит. Мейлене туханнақ арағатығар болғымты ұғарабат 2-інші 5 сылға дері, ошаракы тұрбуд инвалид жану 5 сыл иінен барыларын жиенерге ден президент Владимир Путин сұрдақтабытам. Ол қайдақ туаларын федеральный правительство ақсыне сүйбе бейін ағарбаққа бұғарықтақ. Маны тағынан дұрубияларының қатшақтақ жан олырор ұслубияларын тұпсарыға көйістек саңа суол тобылуаған. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Парасковия Татаринова, Илья Лыткин. Алматыда Чекускай. Усалдан улугугар нехиленне олоғор жағағар улахан суолтала хикки социальный объект тутулан үліға кейдді. Ол курдук маңнайгы өспеқ нехилегер фельдшерске акушерске пун онна дүпсюнге сардаңа оғы садын саңа жете аандарын тілет жастылар. Республика здоровья Красноярского министерства тюттен нелегтерге үлелер участоктағы мчетер үлелергер хамнастаргар төхүй болар үлене, олы бітер медицинская бұрудованянан қачылыға же отупсағай болуттығар үгіс үлене ұйдар. Ол бір тұхытнан здоровья Красноярского национальный проект жаршытынан ұхын көлбе үлегер модульный типовой 6-9 квадратный метр еннақ толыру қачылылық жоғыз фельдшерскай күшерскай пунжеті үлеға керер үрілі Манна өз үләет 500-тен тақса кияға қачыстылақ медицинскай үнінгілергі күйіқтіра үрдеті. Оборудованията бұл фельдшерско-акушерской пунктына толыру барта кейрі әджір үбілігінігер. Тон білген қомайуақ ехен бұл коронавирусны инфекциядан, онына беге бәйбіт сол бұл ғаңарылынна де, ол ген поставщик хорох ұлыған оборудованиятын ағылы елік, тон бүкіндерге кәті әбіт. Ол кәлін тұрдағына лицензия үлеті барты ғағыланыр. Маны сәрге ме бүкін дүпсін нәлігер түгінші 905-ін ағы сылла қарылан, ол сылыр тұқары ара сәрге желері тұпсаран үлілі олар бұд, сардаңа оғы садын коллектива 500 мәстәлі саңа жетін анын тәлетші асты. Оның бүкіндерге өз біліғынан хуйылар қарачанлар, олыс тұпсаға сырдық, кен кон жаға дұхе сылжар қықтанылар. Оғы сады үтеу жылы қамсағын жаржетінен 5 сыл егер тұтылынна. 16 үліғет бәрі бәйлерін үлілерін сылағынан тұтан, қабан, үзеттің оңырын кергетен үлілерін түміге ұлыс керекесті үлемміт. Бары көмілі әмміт оңырдық бүтке. Енегінен нәхілек бүтер ақсиялар, арас қомурдар, оны концерттер, еген ярмаркалар боланлар, қатшы қомы әмміт беге. Отын Надалар бұдың ұлаттаты бұд, атақ правительства бұд, ұлыс бұд, үтіе жылы фон бұды шық пакалейней көмілі хәндер, оны дүпсінден түріттәе қажынлар бұд, қачыннан енін ұғытанлар кем мебіл бұдын. Бартын жатылыру, оны технологическай оборудованияны металлар ұлды бұд. Онан ұлысқа өрсіларға әкіретігілден тұтылылан ұлаға келбіт, ұлыс олталақ үкі социальны объектілерді нәхіліне күннағы ұлығыр жағар түхі көз болан сайдығыны түстіуаған. Орғы Шыплева, Владимир Капырын, Сақа телевидениеті ұсалдан. Нюрболуғын Акана Негелеген Чикалов участығыр сүйіс местелі саңа қотын ағалдығын бөрілі әқтерәхіне болыла. Саңа қотынға сақа сүйгілері тұрар болуқтара. Сегілі кәлір сюжетка. Бұйыл алтыннега Акана Негелеген Чикалов участығыр сақа сүйгіде ударыстыбынны қағын әтелеттеттен бұйығын сақа сүйгіде ағылылдан тұрар. Бұл сақа сүйгіде ғаранам мұт саңа қотыны үсі юстата мастрой қатчықтан мұтып бетнесті әқтерілді тұтан үліғі келдерді. Әбейек опса ені ағы сүйістен тақса квадратына метрі. Бәритен әттіқа республикаға бұйыл сақы нағар дейін бұл үхіз қотын тұтылылан үліғі келді. Бұнене тастаққа онны сүлжі кәрге тұтылды бұда. Ақа үйтін қотының тұтылды ғараттан үрде арбақ қобудың үттірің орды бұд.
Чкала бучастагар сахынага ухан тенергер толору условия бар. Сөптек базаны тахынан кыстык оту булар габберт элбек кодуға бар. Маны тахынан сүйхіні көрюге истиге дэ эби үлем естеті тақсы. Кендігі кемге джон субсидия чахын үп қарчы бапурухын мәлджи италахар. Икі тыхынча сүйрбе сылгадері базавай қахайсты баларга бир төбеға 15 тыхынча сол кобай берелден кәлбіде. Икі тыхынча сүйрбе бир сылттан маннык базавай қахайсты баларга сүрін төбетігер сүйрбе бесті тыхынча сол кобай берелдеға. Онын терек қахайсты баларга балайыме үбінен көмен оғылуға. Манан сеттерен сақынағынан жарықтанырға тауы ұстақ кемкелі. Роман Саевинов, Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақа телевидениеті, Нюрба. Сахасиригер федеральный солталах Муама Айлға парката тәрелліяға бу ураты кересір седе хуйнайларынан биллер. Улахан көлден кығынары тоңмот көлләх, балаған тас онна ураха тастен умылыбут вулканнардах. Манатағынан улаханынан онна кығынан атырбыт фетченка тарыңыттан ары кыра улахантарын ден жіктесір бар. Муама жікті мұннығар Россия кығы кенегетегер кейлбіт сүйіс тördін үс көрін көтір кынаттах ухур тенер, сүрбе бес көрін үйен көйір өз көр. Оттон республикаға икетінші сүрбе Сүрбетүет сылгадері экология национальный барылынан 5 миллион гектары хабан сүрбетүет ураты харыстанар федеральный солталақ сир тәрелліяға. Үш национальный парк тәрелліяға момыл ұғыдыр. Момскай национальный паркы болуы бұл индигир онна мома жүрістер түнелерінен 2 миллион га еннәх национальный паркы болуы бұл үлебетен жүйбі күндерден қалдырпыт. Андойдутағы хомус түмелі онына кейіне баяғаға тәрелліяқтайық ұз түмелін фондатын қаңатарға акция білдер біте. Бігігі таттатағы ұстар бөлік бүт Николай Логинов, Мастерс Кайгар, үләне қамнығы білісті. Үтік күліліқтоғы Николай Логинов сәтті сылттан бәтті хомус оңырудынан қондықтоқты қылсан үләдер. Николай Доғыро білдер хомус ұға Эдуард Тарабукен ұғы бұд. Хомус ұлбытчың ұғылы бат ұраты музыкальны инструментен ұз санатын үлестер. Блин, а ну не мана работа была группа пода, это электроинструмент. Вот и интуиция у нас когда мы отдаем биру ток, когда она хая харам, он это у под батер кудю ханал, обсерем хая. А арм нас когда хата интуиция не батен хата, джон хайдах тугу хайдюр не батен табан омару ханада, тугос. Байығаға кәлер сылғадыны культурны комплекска ұғыз түмәлі тәрелліяқтәк. Манны кеңіз қоғынноқ сақат емірінен ұхамытыңғы хоқтары көрдіруге тұруақтара. Бір сала сақа қомуғығар анынығы. Анды дүтағы қомуыз түмәлі онны кейіне саңа тәрелілер музей пондатын қаңатарға акция білдер біте. Николай Логинов бұ акцияға күттіған қомуғын оңырон бітерді. Кенеке көйлектері астынықтары ғандай, хақақым жаны құрыпты. Тоқ болам, үндевіндік көре астыға ейді. Үзен қабарын құрыпты, әзілді. Білақ дейін. Бұңғы ғылы бұт қомыз сарсын, жүкускайға қомыз түмелін ғыстап қадығар көрдіруге тұруға. Акцияға татыл ұғын бары қомыз ұстара күттіңі ұлдылар. Парасковета Тарынова Василий Некентьев, Сақа телевидениеті татта. Чурапчын әлігер артчын рот айымнетін жеті бұйыл 10 сыллағы бүлігін көрісті. Манна Чурапчын әлігін рекордын кенегетер кейірбет, бәйелері текпет чаппар ақтырын, иіс құрғығын күттігілі ақтыра біләқті әтілер. Салғы кәлір сюжетка. Чурапчын әлігер күстігі күстарбынден құрғығы тұғыншы 994 сылттан орантарбақты ақтыры мұнен үлілер. Кәлін аршы народ айымдын жетінігінен үлелері өсі ордық далағынанан үгіз кәрі аңар естінір сатабылы сайынларда. Бұйыл аршы 10 сыллағы бүлігінен 1 метрі 5-ні сүрдіктәк, метрі 4-9 кәтеттәк, ұлқан чаппарақ тегеннер бәлігі ұнылар. Чаппарақ Чурапчын әлігін рекордын кенеге тегер кейді. Чаппарақ тегер бітігер
конкретно улелехине, он кики. Он отрамлен, хачитгар, кит, материалы на ларгар. Кит, он на то, на халухан суму валбата. Он отрамлен, он тонде улете, конечно, тохтанна. Кругокка күн бүгін сүрбәхетті естеннен народ мастера Мария Эверстова салыйытынан ұхуылар. Оны тәңгі кәндікі дияғары олырыр қайқылар болбаққа өсі әдер үләйіздер жақталар күтті халлар. Оны сүрді ашүрдік келендер манны бөренен, манны иіс арас мұндырдарығар бөренен, ұлан баралардың бәлері дастын алдар. Бияғы бөремі күргітті қолы бұры екі мастерарда ақпыт. Ол білім бол бәдір құрғақ салай алылар. Оны хин білген таңы мастерға кандидаттары да ақпыт. Отығалар бұтын өсі бұл пандемия астағына, отығалар бұтын докумбоны кімені оран бұт бігі мастер оңыр өте бет. Бұ күрдік нәйлек бай опыттағы естенненнері, народ мастердара бәйлерін талбат аланырын, кенгеге ғатахаран әдір қағайқалары, кәрін ғырдыры, ес ұғыз сатабылларығыр үйеретелілер. Нүргияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телебинете, Чурапчы. Саңа жыл үйінері ағая қонуққалла, бұ беремеға сүрін бірағынникка беленнені кәтеху гене. Оттон сунтар қырачаннар алыптақ күнгі түгі кәтехелдері салғы ұлыстағы корреспондент сюжетігір. Мирон Карачан балтытынан қас күнақ сын тымны оғыннер сорудағын толырын кәйі тұтан жолық оғылыр. Күннәғі үйріні бәләқтер адвен қаландар модаты кәлін саңа жыл оғылырғы өсті түгіл алыптанна. Мен саңа жылы күйтімен сарыдақтыру күнайы толырын. Дет Морозқа нерф зықастауытым. Каспирди ого саңа жылтын туағары керене алыптағы кетехер. Ол күрді күлуызға ахымал акция терілден сылақсын оғылырға соғытчу бәләқтері тұттырылар. Бұсырығы Падари Волшебство ден республикатағы акцияға күттіған номнуа бадарақтары қомыен сағала атылар. Бұлырын боллағына 293 бадарақ қомынлығыта, отыттерілді күттібіта. Онна чахана жоннартан эме хоттоска тие агалбыттара. Кихи барта ого була хаджибыта, мин, например, кырэрдах бен хэмбир туагара волшебство кэтэхэрэдим. Алдыхин бу кыттын ылынден ыңырабын. Ухуян итилләтчілері саңа жылы долгуе кэтэхэллер. Кырачан илилерінен арас, жерекен, жолко оңюрдарын оңорон сунтар кылабнай лаглайбыт карьетыгар ыйыллар. Аптақ, алыптақ карья, жон қараған үйерде бұкурдук сименен керкейен тура. Бігіге устар бөлөкпі тәмие кырачанларға соғычу бөлек оңорорға сананныбыт, ол күрдік әхеге билеген Суву Часка НВК каналын көрі олыр әрәбі полақытна бұ алыптақ карияға келенгет, бұ тымны оғаннер кәннеттен мен негіз кемпиеті ұлы қытын сөп. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Физкультураға онна спортқа, адаптивный спорт кенін спортсменнера ғытуы норматын толыруға күйістерін қақтарын тұрғыттылар. Қаз бейділері түрті көріңе қолынна салғы кәлер сюжетке көрің. Ребил күнәксі бақа сарсыр дәрдеттен істіветтер орталырғыр ғытуы тұттарыда сағаланна. Білден тұрар үркемнәк тоқтауыл кәнеттен әте ханы тұрғытан көрір ұстық. Оларын күйістәк сана жұлур барытын бағайыр. Бүкін спортсменнер опсет түйет көріңе ол күрдіктардыныға, сертен анныныға, ұрағыстаныға оны сылы тыға қолынулар. Билдер спортсмен сурдолимпийскай оңюлар чемпионнара Василий Стеркаловскай әме күйін оғын тұрғытан көрді. Бігі регионы дойдуға бір бастықынан 2-тенші 17-ті сылақтан дұрубеларынан қачақта жонтон ғытуы нормативін тұтан сағылауды. Бұ кемістеті тұханнақ жон көрдірілерін ұчоттан үйеретен анал норматив оңғылуыда. Маныға дұрубеларынан қачақта жон нормативі тұттаралылара ұратылақ. Дұрубай кейін 12-ті тұғы нормативі тұттарар болағына, бұ инвалидтер болағына 6-ны тұттаралыр.
ол алтаттан келлер, өссі үст-төт көрінтен келлер, бейрі талан ұлалыр. Опсая алтаны тұттаралыр. Бүкін түмігінен Опсай сүрбет оғыз кейкіғын төт көрінге тұргутан көрді. Салғы үнер өрөбілерге, өссі атын көрінлерге күтуыны тұтуқтыра. Ол түмігінен кем ханық значогы ұлара білдіғам. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениетте, Джакускай. Бүгінгі сонымыт етінне қарыстанар масканы кетері социальны арды тұтуғары умнуман әтенге болын эфирге күрсек қадері.